Ҫӗмӗрлесен савӑнӑҫлӑ пулӑм М-12 трассӑн пӗр лаптӑкӗпе халӗ транспорт ҫӳреме пултарать. Ҫак тӑрӑхра пурӑнакансен малашне Мускава, Хусана тӳрремӗнех ҫула тухма май пур. Ку М-12 трассӑн ҫул тӑваткалӗнчи кӗперлӗ пӗрремӗш лаптӑк. Чӑваш Енри ун пеккисем пурӗ улттӑ пулмалла. Ҫӗнӗ ҫул уҫнӑ самант пуриншӗн те чи кӗтнӗ савӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Строительсемшӗн те, ҫак тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн те ку пысӑк ҫитӗнӳ. Давайте. Спасибо. Автобан пӗрлешӳ ҫак проекта яваплӑха туйса тӗплӗ пурнӑҫлать. Сӑр урлӑ пӗр кӗпер каҫмалла, пурӗ 27 сооружени уҫма палӑртнӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пассажирсене йывӑр тиевлӗ автотранспорта ҫӳреме кунта халӗ ҫӑмӑлрах, ирӗклӗрех пулӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑм, мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫул урлӑ М-19 ҫул урлӑ каҫмалли кӗпере туни вӑл малалла пире ҫак ҫулпа лайӑххӑн усӑ курма парать. Но унсӑр пуҫне эпир шанса тӑратпӑр, ҫак трассӑна туни вӑл пирӗн Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округшӑн питӗ пысӑк пулӑм пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл округа малалла аталантарма майсем туса парать тесе шутлатӑп. Пур строительсене, кам ҫакӑнта хутшӑннисене те тав сӑмахӗ калас килет. Малалла ӗҫсем тата пысӑкрах пирӗн округшӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак ӗҫсене тунӑ вӑхӑтра усӑ курнӑ ҫулсене пирӗн ҫӗнетсе ҫынсене лайӑх усӑ курма майсем туса памалла. Краснооктябрьски тата Атмал поселокӗсенче ҫулсене нумай ҫул юсаман пулнӑ. Ҫак кӗпере уҫман пулсан кунта пурӑнакансен самай тертленмелле пулӗччӗ. М-12 пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли ҫула уҫсан Мускавран Хусана ҫичӗ сехетре ҫитме май пулӗ. Вӑл шӑпах Ҫӗмӗрлерен иртсе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.